ជំរាបសួរបងប្អូនកូនគួយទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបង្ហាញរបៀបធ្វើបង្អែមបបរចេកខ្ទិះ Happy Thanksgiving everyone. Today I'm going to show you how to make tapioca banana dessert. So here is ខ្ញុំប្រើទឹក5កែវ 5 cups of water. Bring it to a boil. យកទៅដាក់ដាំឲ្យពុះ 2 ripe plantain banana. ខ្ញុំប្រើចេក plantain អាទុំប្រើ2 and some of this Namwa banana ខ្ញុំដាក់ចេក Namwa ខ្លះដែរ I'm using 12 of the Namwa banana ខ្ញុំប្រើចេក 12 ផ្លែ and cut into a small wedge like so. Okay. I'm using 3/4 cup of tapioca pearl ម្សៅសាគូខ្ញុំប្រើអត់ដល់មួយកែវទេ Water is boiling. Add tapioca pearl ទឹកពុះហើយយើងដាក់ម្សៅសាគូចូលមកណា Tapioca is nice and clear right now. It's ready to add banana. Add banana. សាគូយើងឆ្អិនហើយយើងដាក់ចេកចូល 1 teaspoon of salt អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេ 2 cups of sugar ស្ករស2កែវ Okay, gently stir it in ហើយយើងកូរថ្នមដើម្បីកុំឲ្យវាបែកចេក Banana has been simmer for about a minute. Add 1 can of coconut milk យើងដាក់ខ្ទិះដូង1កំប៉ុងណា Okay, banana tapioca dessert is ready. បង្អែមចេកខ្ទិះនេះមានរសជាតិឆ្ងាញ់មែនតើបងប្អូន I'm going to prepare the condiment for the dessert. Half teaspoon of salt អំបិលកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេ 1/3 cup of roasted peanut សណ្តែកដីលីង1កែវភាគ3 and then just crush the peanut ហើយយើងជ្រុំសណ្តែកដីនឹងឲ្យបែកតិចៗណា like so. 1 tablespoon of toasted black sesame seed គ្រាប់ល្ងខ្មៅ1ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon of toasted white sesame seed ល្ងស1ស្លាបព្រាបាយ and just blend it all in. This peanut and sesame seed will bring the flavor up a notch.